Guvernu e Regioni paris po bonìficas SIN. Sa Regioni sighit tenendi rolu ativu in su caminu imbustiosu conca a is bonìficas de is situs de importu natzionali chi funt in cabu a su Ministeru de s'Ambienti. Custu cantu scritu in su situ istitutzionali de sa Regioni, innui si ligit puru chi dies passaus in Roma, in su Ministèriu, ddoi funt stètias duas cunferèntzias de servìtzius de istrutòria SIN po Portu Turris e po su Sulcis Igresienti Guspinesu, a sa chi ant pigau parti finas is rapresentantis de s'assessorau a sa defensa de s'ambienti. Sa cunferèntzia po su Sulcis Igresienti Guspinesu at pertocau intre àterus puntus sa faina de su portu de Portuvesme, giai postu in su protocollu po su Sulcis firmau su trexi de donniasantu duamilla e doxi e chi teniat in contu una faina beni cumplicada a livellu ambientali. Tentus in contu is printzipalis problemas, ant agatau unas cantu solutzionis chi ant a permiti a su progetu de essi aprobau a coitu. Igea, programma po assumi. Su programma po assumi a traballai bòfiu de s'amministradori ùnicu de Igea si lassat spantaus e sena fueddus. De una banda seus biendi de diora su sperdìtziu de abilesas e unu muntoni de traballadoris in mobilidadi, sene si scaresci s'arrecursu sighiu a su precariau. De s'àtera banda unu programma de assumida sena motivu respetu a sa tarea difìtzili chi at a depi lompi a innantis sa sotziedadi. A ddu nai funt Fabiu Enne e Nanni Dorso de un'àtera sotziedadi partetzipada de sa Regioni, sa Miniera Silius, chi cumintzat is fainas po nci bogai a dexiotu traballadoris. Unu trèulu sena contu. Emus a bolli connosci su pranu industriali de s'Igea e finas asuba 'e cali fundamentus s'amministradori e sa Regioni bolint assegurai s'andai a innantis de sa matessi sotziedadi e cumenti ci bolint lompi a cumprì s'intentu de bonificai. Crònaca de Teulada. Dd'ant arrestau a su presùmiu scafista de s'ùrtimu desembarcu de migrantis in sa costera sulcitana. Dd'at biu unu unu piscadori chi fiat in s'ora acanta 'e su portu de Teulada in s'interis chi ndi sganciàt su motori de sa barchitedda de linna innui capiant bintiduas personis e a pustis s'amesturàt a is àterus. Unu stratagema chi no est serbiu a Mohamed Junan, bintises annus, algerinu, arrestau de is carabineris po favoressida de s'immigratzioni clandestina. Iat a depi essi su scafista chi at ghiau sa barca finas a sa costera sarda su mericeddu de sàbudu e chi immoi est acorrau in sa presoni de Uda. Deputau de Unidos Mauru Pili interrogada de apretu. Su guvernu depit cumissiariai, sena perdi una dì sceti, sa Regioni Sardìnnia e scabulli sa dispèrdida de bintimilla bussas de plasma. Custu cantu pedit su deputau de Unidos Mauru Pili, chi at presentau in chistioni un'interrogada de apretu a su ministru de sa Saludi. Chi in is oras chi sighint, spricat su deputau, su guvernu non ndi bogat una sceda de apretu e lestra po is bintimilla bussas de sànguni nc'ant a essi fulliadas a s'abruxadori. Seus fueddendi de sànguni chi at a essi spèrdiu po chistionis de burocratzia e po fainas sena cumprì de sa Regioni chi no est mancu bona a pranificai chistionis dilicadas che cussas. Est una bregùngia chi sa Regioni non siat stètia in gradu de billai sa cantidadi de sànguni arregorta e nd'apat de fatu limitau s'impreu. E serrat Pili, serbit una faina de apretu po parti de su Ministèriu, ca chi nci perdeus cussu donu sa responsabilidadi no at a essi de sa Regioni sceti, ma de su Ministèriu de sa Saludi puru. Chi po crasi su Ministèriu no donat acinnu de calecuna faina, ap'essi obrigau a sinnalai sa chistioni a sa Procura de Tàtari, ca no fait prus a giogai cun chistionis dilicadas aici. Carbònia in cincumilla a caminai po sa paxi. Binci su disincuru po lompi a sa paxi, custu su dìciu de sa de bintinoi caminadas de sa paxi chi partit de sa mina manna de Serbariu in Carbònia, su trinta de su mese Idas de is tres S'acumpàngiat a passai peri bias de su tzentru, in bia Gramsci, totu a longu de sa bia, po lompi finas a pratza Roma, innui Munsennori Giuanni Càrulu Bregantini, arciobispu de Campobasso, at a fai unu discursu. Abetadas unas cincumilla personis po cumprì tres chilòmetrus de màrcia cun carteddus e banderas de paxi. Ddoi at tres disincurus mannus chi intzillant sa paxi in Sardìnnia, at nau predi Àngiulu Pittau, presidenti de su Comitau Promovidori de sa Màrcia, sa poburesa, sa farta de traballu e s'atoscu de s'ambienti. Sa màrcia at arregortu impari mundu de su traballu, de sa scola, cultura, voluntariau e giòvunus.